Good morning, apni khan sai ase Hornbill TV. Olop din agete Election Commission of India pra tinta North Eastern states kuntu to Tripura, Meghalaya aru Nagaland ase, takhan la polling dates announce kurise. Tate moikhan la state aru Meghalaya state to February 27 te polls jabo, tate elections jai kena March 2nd te result counting to hobole ase. Aru etia Nagaland te election la fever to mahol gorom hoi kena ase, aru we can see a lot of parties takhan already takhan la kam puila wa shuru kuri na etia to aru intense hole la ekta mode te jai kena ase. Election parties khan this time bishi deri takhan, due to the announcement of the elections pretty late, bishi time napai kena ase takhan la polling campaigns khan arrange kurule. Hoile bi polling dates have now been announced, aro tinta state to ki ki hoile bi itu moi next month takhan date jai kena March 2nd te tinta state laga election results to pabole ase. Moikhan la Nagaland te bi February 27 te polls jabo, aro itu piche March 2nd te takhan la result ulabole ase. Hoile at the moment Nagaland te plague kura to ekta bishi dangor issue ase, kuntu to concerned ase Eastern Naga Peoples Organization khan lote. Takhan ba already jua sal bi koi kena ase, takhan la leaders aru legislators khan ke ki before takhan ENPO la demand khan fulfill noha tak kun bi Eastern manu itu Indian Constitution la mandated process te participate nukuribole. Aru ita Election Commission khan pra date to ulai dise, hoile bi ENPO khan la demand ekta thaka to, Frontier Nagaland la demand thaka to, ekta itu MHA khan pra to proposal to reject kuri di kena ase. Aro meetings after meetings chuli ase, with the last meeting happening in Guwahati, kote ENPO la team khan aro takhan la members khan, spokesperson khan Home Minister Amit Shah ke Guwahati te log pabo ase. Itu Ministry of Home Affairs khan ba koi kena ase, speculations chuli ase ki utu meeting te ekta solution karne takhan bi agree kuri kena ase, hoile bi itu solution to ki ase koi kena to itya tak bahar ula nai. Hoile bi word is there ki takhan MHA khan bi ekta takhan ke blueprint di kena ase, aro ENPO khan itu blueprint lote kam kuribo koi kena ase. Hoile the main question now rises with itu polling dates khan to announce kuri dia piche te, aro itya ENPO la legislators khan itu democratic process te takhan partake kuro nai, itu e sobse dangor sawal ase. Aro itu la upor te moikhan join kuri ase Adona, aro tai lote jani pabo ki latest updates khan to ki ase, aro suppose ENPO khan participate nukurile what could be some of the side effects? Aro itu la upor te moikhan aro ekta kotha kuribo mon ja to regional parties JDU khan to already ghusi kena ase, aro itya jani pai ase with latest updates coming in, Lalu Prasad Yadav la RJD, Rashtriya Janata Dal khan bi Nagaland la election laga mahol te enter kuribole ase. To itu duita notun regional parties khan ki aspirations khan Naga manu khan ke dibo, aro whether itu entry of JDU and RJD moikhan la Nagaland la political structure noile parties aro political itu election system te ghusile takhan manu khan ke ki alag options dibo paribo, to itu khan la sob kotha kuri na moi lote join kuri ase reporter Adona. Thank you so much for joining me. Thank you, thank you. To Dona, like, getting straight to the main part. To itya to already Election Commission of India khan ba takhan already 27th of February di kena ase. Now we don't even have a month. Month pra bi komti time bachi kena ase elections jabole. To apni laga bi sources khan la hisab te itu ENPO la demand la upor te aro takhan la latest meeting khan la upor te latest update noile bi notification ki ki chuli kena ahi ase na? Acha, ENPO tu itya ja sal poila ki demand kuri kena ase, itya tak tai khan laga stand tu clear kuri na, itu election process te tahan participate nakuribo koi na, itya tak hoile bi tahan itu laga stand te khara kuri kena ahi ase. To agete apni koa nisna, itya election din tu itu fix kuri kena ase, to itya Nagaland state hoile bi itu election tu jabole ase. Kintu ENPO tahan itya hoile bi, tahan laga legislators khan ke hoile bi tahan itu koi ase, election process te itu participate nakuribole. Hoile bi yate ekta sawal, dangor sawal tu by chance pra itu ussa pra bi tahan election process te, noile tahan laga legislators khan hoile bi participate kura nai koile, kun he tahan laga on behalf te represent kuribo? Moikhan itu India history te hoile bi itu election process boycott kuri kena itu nadia laga history te bi itu thaka nai. Kintu itu sal this time 2023 te ENPO khan etu abstain, Indian constituency, Indian constitution etu tai khan etu chari kena tai khan etu kuribo paribo na nai, etu he ekta sawal ase. Aro sob manu hoile bi etu itya this time 2023 election laga main concern tu ENPO tai khan etu separate state demand kura laga opor te abstain kuribo koa laga question he itya sob manu koi ase. To etu Election Commission of India pra utu din announce kura homoi itu din same din e Konyak Union khan hoile bi tai khan etu tai khan laga legislators aro tai khan laga manu ke etu participate kun kurise tai khan ke etu busti pra bi ulai dibo koina eneka resolution bi banai na ai kuri dise. Etu ekla nohoi na ENSF khan hoile bi tai khan etu political party te kun kun target, kun kun participate nohoi bi involve kuri na ase, tai khan ke bi etu resign kuribole koi kena ai ase. Election date ai aste aste punchi ase, ENPO khan laga stand hoile bi aste aste jur hua nisna ase. Hoile bi at the last moment tai khan etu tai khan laga legislators khan hoile bi Indian constitution etu chari di kena tai khan hosa pra bi ENPO laga social organization laga etu demand kura laga eki logote mili kena tai khan etu absent kuribo paribo na nai, etu he ekta sob manu bi ruki ase. Aro tai khan laga response hoile bi etu tai khan laga mojote age te koa nisna Ministry of Home Affairs aro ENPO khan hoile bi etu ekta proposal nohoile bi blueprint etu lagai kena tai khan kotha kuri kena ase. State government hoile bi poila ja sal hoile bi eneka kotha kuri kena aha homoi tai khan la proposal bi ekta autonomous council hoile bi etu dibole ekta proposal bi di kena ahi thakise. Kintu tai khan Eastern Naga People Organization hoile bi etu laga tak bi etu manjur nohoi kena tai khan tu frontier he lage koi kena tai khan separate state he lage koi kena ahi ase. Itya ENPO laga ekla nohoi kena moikhan Naga solution laga kotha hoile bi ja sal last time 2018 te hoile bi moikhan itu Indian government tu election for solution koi kena itu election hoile bi moikhan kuri kena ahi thakise. Kintu itya 5 sal hoi na itya 2023 te hoile bi aro itu election before, election noha age te solution pabo lage koi na Naga manu sob manu bi itu kuri na ase. Hoile bi itu sal hoile bi itu election age te solution laga kotha tu itya aste aste dur hua nisna ase. Kile mane time bi nathaka hoise aro political parties hoile bi nijor taikhan laga strategy, taikhan election process tu kinika loi jabo, itu taikhan tayar kura suru hoise. Government tu election dibole seat sharing hoile bi BJP aro NDPP hoile bi itu seat sharing la tu confirm koi na itya taikhan candidate hoile bi kun kun jaga te itu dibole ase, tayar kuri kena ase. To most likely itya solution tu moikhan itya election age te pabole laga ekta picture tu ekdum alop dur hua nisna dikhi pai ase. Itya this time 2023 election te moikhan ekta dangor moikhan this time hoile bi ekta mahol moikhan dikhibole ase. Kile mane main concern tu itya ENPO khan taikhan laga stand itu withdraw kuri kena proposal hoile bi Government of India pra proposal dia laga bi itu taikhan accept kuri kena loi jabo na nai, itu he ekta sawal ase. Aro itu age te apni koa nisna itu election la kotha koise koile itya regional parties hoile bi itya ja 2018 te Janata Dal, JDU tu ekta candidate hoile bi taikhan itu ulabo parise. To this time RJD aro LJD khan hoile bi itu taikhan participate kuribole ase. To this time regional parties yate NPF khan hoile bi, Congress khan hoile bi, sob manu this time tu taikhan kosis kuri ase para tak itu NDPP aro BJP ke loi kena larai kuribole. Kintu taikhan regional parties RJD, JDU aro LJP khan itu ekta taikhan laga presence nohoile bi taikhan laga candidate itu yate Nagaland te all players, purana players NDPP aro NDPP, NPF aro BJP ke logo milai kena taikhan ekta candidate ekta duita hoile bi khara kuribo paribo na nai, itu he sawal ase. Back to you, Aki. Acha, to Dona, I mean, like, coming back to the Eastern Naga People's Organization la demand de, itu MHA khan pra first time takhan ENPO khan logote log pa piche te jani paise ki takhan la petition to decline kuri dise Ministry of Home Affairs pra. Itu piche te we saw a lot of tribal organizations khan kun ENPO ke pratna kurise ki takhan la frontier demand, like Frontier Nagaland la demand do olop review kuri sabi aro itu election process te partake kuri kena takhan la proper representation aro takhan pra promise bi kuri kena ase ki Nagaland Legislative Assembly te ENPO legislators khan ke special session di kena itu ENPO la upor te kotha kuri kena itu problem la upor te debates khan thaki kena itu problem so kina solve kuribo koi kena takhan pra convince kuri kena ase. Hoile bi what do the other ENPO chari kena mokhan la nijor alag tribes khan mokhan ki kuribo lage ENPO khan ke convince kurule ki takhan please partake in the elections so that takhan bi ekta democratic constitutional method follow kuri kena takhan la problems khan bi to kina convince kuribo paribo? Acha, itu ENPO laga issue ahise koile sob manu hoile bi ekta as a whole Naga koile tu itu Nagaland tu choto state ase, eneka moikhan la majot te eneka divide kurise koile aro itu choto hoina ita bishi choto hoi jabole laga ase. To bishi bhag hoi sob as Naga, Naga manu khan tu hoile ekta kuri kena thakibole itu sob manu bi itu akha ase. Kintu democratically taikhan itu ENPO khan hoile bi taikhan separate state demand kura tu taikhan laga democratic rights ase, kintu Government of India laga opor te ase, kile mane taikhan he itu dibo na nai, itu laga kotha tu Government of India laga hat te ase. To itya kile ENPO laga rights hoile bi taikhan itu demand kura tu sob manu bi acknowledge tu kuri kena ahi ase, kun bi enika taikhan laga demand hoile bi itu criticize kuri kena aha la bi nohoi. Hoile bi ekta kuri kena, ekta state kuri kena ahibole laga ichha te sob manu kuri ase. Kintu age te koa nisna taikhan laga rights ase aro moikhan laga majot te itya itu taikhan judi election process te nohoile bi taikhan itu this time election te participate kura nai koile age te koa nisna kun he taikhan laga representative hoile bi kuina ahibo aro kinika age taikhan loi jabo. Taikhan laga option tu itya hoi, koi ase taikhan tu itu participate nakuribo hoile bi taikhan laga option hoile bi Indian Constitution laga niche te taikhan bi abide kura nai koile itu Government of India hoile bi taikhan ki law step lobo itu hoile bi ekta eneka laga situation ahibo nisna ase. Most probably convince kuri kena nohoile bi Naga manu sob hoile bi convince kuri ase para tak itu election process te hoile bi participate kuri kena election piche te hoile bi itu taikhan laga demand hoile bi age loi jabole laga itu he koa laga Naga manu bi itu koi ase. Kintu kinika loi jabo itu time ahile janibo, Government of India laga response aro taijun laga itu proposal discuss kuri kena final conclusion aha piche te itu hobo. Kintu itya time bi hoi ase election aro taikhan itya ENPO khan hoile bi intending candidates khan hoile bi taikhan tu kunba manu tu koi ase taikhan Indian laga constitution laga niche te taikhan bi itu abide kuri kena kunba candidate, intending candidate khan tu partake kuribo koi na bi ase. Kintu taikhan laga social organization ENPO khan laga demand hoile bi taikhan laga organization ke hoile bi respect hoina ase. To itya 50-50, 50-50 stand te ase. Taikhan la legislators khan hoile bi decide kuru napare na ekta rasta middle te khara kuri na left right sa nisna hoi ase itya tak. Moikhan Dona lo de kotha kura la hisab te to itu ENPO laga stand to itya tak, it's still a very hot issue and the resolution taken by the ENPO is yet to be finalized. Hoile bi moikhan huna nishna, itu ENPO aro takhan la civil society organizations khan ba koi kena thaka to already takhan laga legislators, takhan la leaders khan ke koi kena ase ki takhan la demand met noha tak takhan itu election process te participate nokuribi koi kena. Itu entry of regional parties nohoile bi itu JDU, RJD, itu khan pra Nagaland te itu pura electoral system nohoile bi itu pura process te kina affect kuribo aro Naga manu khan ke ki aspirations dibo paribo? What can the new regional parties that are entering the political fray going to be offering Naga people? Itu la jankari bi pabo adon ola de. Eastern Naga People's Organization la than ki hobo? Kile koile ekta big limbo de phasi kena ase, kote Election Commission of India khan ba to already Nagaland la polling dates to announce kurise, kuntu 27th Feb te hobo aro results to March 2nd dibo. Hoile bi itu la age de ENPO khan la already ekta notification thakise kote takhan and belonging to all the tribes of the ENPO, takhan la manu khan ke koi kena ase ki takhan la Frontier Nagaland la demand napatok takhan itu electoral process te participate nokuribi koi na. To ena Adono ba koa la hisab te itu la solution to MHA lo de meeting to jai ase, hoilebi latest update pa la hisab te to MHA khan pe bi ekta blueprint to di kena ase, aro ENPO khan bi itu blueprint to study kuri ase, aro takhan itu la blueprint te ki ase, kina takhan ke prosper kuro, itu khan la study khan kuri ase. Hoilebi takhan la decision to take part in the elections ita to 50-50 de ase, aro many leaders, many central leaders, moikhan la CPO hoilebi alag tribal organizations khan sob ENPO ke jai kena pratna kuri kena ase ki takhan la itu demand to olop review kuri dibi, aro takhan ke takhan la problems aro to take forward so that representation, proper democratic process pra representation dibo koile takhan to itu electoral process te participate kuri kena takhan proper platforms chulai kena itu ENPO la issue la opor te debate nohoile bi kotha kuribole ekta platform dibo koi kena promise kuri kena ase alag tribe, the government khan pra. To whether with election to 27 Feb te ase aro time is running out, to whether ENPO khan will stick to the demand, that is a very big question. Hoilebi itya moikhan age will go further into our live chat in the morning. Aro itu to thaka to regional parties, nutun regional parties khan moikhan la electoral process, Nagaland electoral laga pura environment te enter kura. To Dona, itu 2018 te moikhan dikhi paise ki NPP was one of the new entrants, tate JDU bi aise, AAP bi, takhan bi participate kurise, but sadly they could not win any seats. NPP had won a few seats, JDU ba bi ekta seat to jitise, to itu bai takhan la entry to mark kuri dise Nagaland la political scene te. Aru itya 2023 la elections te to already we've got the existing players, which are the NPF, BJP, Congress, aro itya to NPP khan bi ase, itu piche JDU khan bi nutun entrants khan dikhi ase. To itya to RJD khan bi aibo koi ase. To Naga manu khane, like, kiman bhal ase ki, like, takhan options thake aro hodai ekta same grand old party nohoi kena alag parties khan pra ena kina sway kuribo paribo voters khan ke? Aro do you think that with the entrance of new regional parties, Naga manu khan karne to itya to options khan borta di kena ase, to takhan bi wisely choose kurile kuntu party ba ki aspire kuri ase itu khan choose kurile, do you think that now Nagas can also now vote thinking about takhan itu elections pra ki lage? Acha, itu regional party entry kura laga koise koile RJD hoi, RJD tu this time e tahan itu tai laga presence hoile bi tahan partake kuribole ase. Tahan itu head, tahan la top leaders khan pra bi RJD party pra bi itu yate candidate list itu mangi kena pathabi koi kena bi itu recent development itu moikhan jani pai ase. Aro RJD top leaders khan hoile bi yate Nagaland te ahibole itu kotha koi ase. To regional parties hoile bi itya itu ekla RJD ekla nohoi na LJP hoile bi Ram Vilas laga party. Tai khan hoile bi this time itu yate Nagaland te partake kuribole koi ase. To political party laga koise koile sob manu hoile bi nijor nijor party laga manifesto tu thake, tai khan laga sob bi thake. To option hoi, age te koa nisna regional parties hoile bi kun kun hoile bi ahise koile ekta tai khan laga vision hoile bi thaki kena itu tai khan laga candidate khan hoile bi set up kuri kena aha laga ase. To bisi bhag itya notun candidate hoile bi moikhan nijor party tu dusra regional party Bihar laga hobo pare, party tu eneka thakibo pare, hoile bi itya yate Nagaland te eneka notun party entry kuri kena ahise koile moikhan notun candidate itu pabole ase. To tai khan laga entry yate Congress khan hoile bi poila tu tai khan hoile bi tai khan laga presence tu thakise, kintu Congress hoile bi aste aste hoi na itya Nagaland te hoile bi tai khan laga candidate hoile bi uthibo napare na ahi ase. To this time RJD aro LJP tai notun tai entry kuribole ase. Hoile bi tate ekta notun candidate bi hobo, ena hoina itya much impact candidate laga all players khan logote loina khiribole laga tu tai khan laga presence tu alop tu komti ase. Kile mane notun party itya ahi kena bisi bhag manu bi najana la bi bisi ase, aro tai khan laga party set up tu kuri na ase, hoile bi alag alag district te hoile bi eneka tai khan laga regional, local body nohoile bi tai khan local office bearers bi thaka la bi komti ase. To This time RJD aro LJP hoile bi entry kurise koile bi takhan laga presence tu pra takhan laga participation pra iman impact tu election process nohoile bi dusra dangor players no, purana players khan ke itu alop impact tu komti hobo nisna ase. All right, Donna, thank you so much for joining me on this morning live chat room. Aro mokhan ke itu elections la upor te updates dia do, aro ENPO la upor te bi apni la thoughts and apni la ba koa la hisab te thank you so much. Thank you. Aro mokhan aro itu election la update di thakibo mokhan la viewers khan ke. To etia jani paise ki now there is two parties, LJP and the RJD, kun itu mokhan la Nagaland la political environment te enter kuribole ase. Aro with it, asti asti dikhi ase ki regional parties khan bi etia to olop to mon dangor hoi ase ki takhan alag states khan te bi penetrate kuri kena takhan la presence ekta to make their presence felt. To whether kiman serious ase aro takhan kiman hard working ase, itu to khali results pa piche jani pabo. Hoile bi the groundwork saise koile to yate already existing dangor dangor parties khan already ase, aro takhan to ketiaba takhan la election la itu pura campaign aro kina takhan tayari kuri ase, poila ba shuru kurise. Iman to jani pa nai ki notun parties khan bi takhan la groundwork, takhan la grassroot level te takhan kina takhan la karyakartas khan ke mobilize kuri ase, takhan kina takhan la party la information aru takhan party la presence to kina information ase koina takhan kina takhan ena sweep kuri di ase. Itu to election la din aru election la result khan te jani pabo. Hoile bi ekta jana la hisab te etia to Naga manu khan karne bi ekta to options to ahise ki alag alag parties khan la nijor la aspirations thakibo, through which Nagas, mokhan Naga voters khan itu takhan laga agenda, takhan la ki promises ase, takhan tate khushi pa la de options ita to satta atta hui kena ase. To tate mokhan options to ase ki hoi, etia to mokhan kuntu as party khan para ena offer kuri ase, tate attract kuribo para la ekta environment banai di kena ase. To aro election stories mohal to gorom hui kena ase, tate updates khan pai thakibo. To Hornbill TV will keep on updating to you the latest updates on this present 2023 elections. But for now, that was all. And for more news and updates, stay tuned to Hornbill TV. Goodbye.